Wiele osób pobiera sztobry zimą, ale zapominają oni o jednej ważnej rzeczy. Po zakończeniu okresu wegetacyjnego winorośl przenosi większość zgromadzonych substancji odżywczych z pędów do trwałych części rośliny, czyli do części zdrewniałych oraz korzenia. Dlatego też łozy pozostające na roślinie zimą zawierają znacznie mniej substancji odżywczych niż te pobrane jesienią. Właśnie dlatego sztobry pobrane w listopadzie mają przewagę. Są jak magazyny energii gotowe do intensywnego rozwoju na wiosnę. Jeśli interesuje Cię ten temat, to zapraszam do obejrzenia tego materiału. Witajcie sympatycy winorośli i winogron. Dzisiejszy temat materiału to zabezpieczanie sztobrów przez okres zimowy, przez zimę. No to tak. Mamy tutaj już zakopane sztobry. Miałem w piasku. I te. Wykopałem je, żeby Wam pokazać co i jak. Tutaj mam ołówek dla pokazania mniej więcej, jakie to są grubości łóz. To znaczy to już sztobry, bo sztobry pobiera się ze zdrewniałych łóz, czyli ze zdrewniałych latorośli tegorocznych. I tylko z takich sztobrów można je ukorzenić, bo z tamtego roku, czyli dwuletnie łozy się do tego nie nadają. Tutaj z poprzedniego filmu ucięłem łozy zdrewniałe z szujlera mojego jednorocznego. Takich ogólnie sztobrów nie powinno się robić. Zobaczcie, jakie one są cieniutkie. Tutaj jest ołóweczek. No bardzo cienkie. Nawet nie pół ołówka. One są za łamliwe, za kruche. Mają też bardzo mało substancji odżywczych. No i według mnie mogą się nie ukorzenić. Ale spróbujemy i zobaczymy, czy już z jednorocznej roślinki można coś zadziałać. Tutaj mam łozy zdrewniałe, ale nie wszystkie. Zobaczcie. Tutaj specjalnie na próbę wziąłem łozę taką nie do końca zdrewniałą, żeby Wam pokazać, że ta łoza się nie nadaje. Ta łoza nie przetrwa zimy. I sadzonki z takiego sztobra nie będzie raczej. Kiedy sprawdzamy, to po prostu łoza musi być zdrewniała. Musi być taki trzask, jak łamiąc. A tu patrzcie. Tu coś było, ale no ona jest taka jeszcze, jest taka giętka. Nie było tego takiego chrupnięcia. A zobaczcie tutaj. O, też nie. No już trochę bardziej. No to tu już tak dół się bardziej nadawał do zrobienia, ale tam gdzie po prostu widzicie, że łoza nie jest całkowicie zdrewniała, że ma jeszcze takie zielone fragmenty, no to nic z tego nie będzie, nie? Tu możemy całkowicie wyrzucić. Dobrze. No i tu mamy, to są w ogóle łozy, muszę Wam powiedzieć, z takiego no doświadczeni winogrodnicy, winiarze po prostu gardzą takimi odmianami, bo to jest z labruski. Niektórzy to nazywają plujkami. To jest taka winorośl, która po prostu jest galaretkowata. Skórka nie nadaje się do spożywania. Trzeba ją wypluwać.
Ja przykładowo bardzo lubię tego typu winorośl. Gatunki właśnie, które mają w jakiejś tam części procentowej właśnie Vitis labrusque. No ale nie wszystkim to oczywiście pasuje. No kilka zrobię z tego sadzonek na wiosnę. Tutaj mamy już odkopane sztobry. Ja zaraz, tutaj taka lekka prezentacja, dosyć szybka, a zaraz Wam pokażę, jakie stosuję metody. To w sumie jako pierwszy raz to będą takie, będę testował te metody u siebie. 3 metody będę zakopywał w piasku, w takim pojemniku. Można to robić w piwnicy, ja to zrobię w takim warsztacie, w którym temperatura zimą jest gdzieś między 0 a 5 stopni, w zależności od pogody na zewnątrz. Jest to warsztat taki nieocieplany, stary budynek gospodarczy, także idealnie się do tego nada, bo optymalna temperatura na przechowywanie sztobrów powinna wynosić tak około 5 stopni, od 0 do 5 stopni, 3-5 stopni, coś takiego. Także lodówka też się do tego bardzo nada, niektórzy to robią, chowają sztobry w lodówce, ale według mnie lodówka nie jest przeznaczona do takich rzeczy i wolę tego typu sztobry przetrzymywać gdzieś na zewnątrz. No i jeszcze 2 inne metody, które zastosuję, to zakopywanie w ziemi, co część osób to robi. Tak 30-40 cm podkopię się, wrzucę tam sztobry i zasypię ziemią. No i trzecia metoda to w sumie nie słyszałem o niej jeszcze, nikt tego nie robił. Także to chyba moja będzie taka pionierska metoda. Zakopię sztobry w piaskownicy. W piaskownicy. Dzieci się nie będą bawić przez zimę tam, więc spokojnie sobie sztobry będą mogły leżeć i czekać do wiosny. No, także za niedługo pokażę Wam te metody, jak ja to robię. Jeszcze parę słów o tych sztobrach, które tutaj pobrałem. To są sztobry pobrane ze starej takiej winorośli 12-letniej. Jak widać, porównajcie sobie tą grubość. Pokażę Wam na przykładzie tego Schuylera. Tutaj, no, różnica ogromna. To są, szczerze mówiąc, według mnie powinny być takie jak ołówek. Takie jak ołówek, może delikatnie grubsze sztobry. Tutaj mamy już takie sztobry pobrane z łóz zdrewniałych, jeszcze grubszych. Niektórzy mówią na te łozy, że są to łozy pasożyty, łozy takie tuczące, które po prostu za dużo pobierały składników odżywczych z winorośli i zbyt bardzo przybrały na masie. Słyszałem opinię, że z takich łóz się nie powinno robić sztobrów, że się nie udadzą takie sztobry, że nie ukorzenią się za bardzo. No zobaczymy, przetestujemy to. To jest winorośl, sam nie wiem do końca jakiej odmiany, niestety, bo jest to posadzona winorośl 12 lat temu u moich rodziców. Właśnie przycinałem ją bardzo, bo była, no kilka lat była nie przycinana. Przyciąłem ją ostatnio. Niestety nie nagrałem filmiku żadnego materiału, ale obiecuję, że przy selekcji latorośli w maju nagram coś tam i pokażę Wam, o jaką winorośl chodzi. To jest ciemna winorośl,
raczej przerobowa. To nie jest raczej deserowa odmiana. No zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Właśnie ta 12-letnia winorośl nie miała w ogóle owoców. Musiałem ją przyciąć i to bardzo rygorystycznie, bardzo drastycznie. Zostawiając tam chyba 2 takie główne ramienia. No zobaczymy, co z tego będzie w maju. Tyle słów o tej winorośli. No i tutaj od kolegi dostałem też odmianę taką przerobową, białą. Niestety też nie znam nazwy odmiany, nad czym ubolewam, więc podejrzewam, że te sadzonki nie trafią do mnie na działkę, bo mam ją zbyt małą i zbyt mało odmian zmieszczę, więc to muszą być bardzo fajne odmiany jakieś. Niedługo mam właśnie dostać sztobry bardzo fajnych odmian deserowych, takich jak Bananas Polonez 50, Rumiejka, Andriusza, Waliok. Także czekam na te sztobry, a na razie sobie pocięłem takie z tych odmian, takich byle jakich. No, także pokażę wam teraz, jakie metody można stosować podczas zabezpieczania sztobrów na zimę. Tutaj mamy pojemnik z piaskiem. Przede wszystkim musi być to wilgotny piasek. Tu już widzimy, że już trochę mi wyschnął. Jest suchy. Tam głębiej jest bardziej wilgotny, ale już wyschnął. Także muszę go troszeczkę podlać wodą. Chodzi o to, żeby sztobry nie wyschły. Muszą mieć jakąś tam określoną wilgotność, żeby przetrwały przez zimę. Można je też pomoczyć w wodzie wcześniej, co zrobiłem. No i cóż, takie sztobry zakopujemy pod spodem w tym pojemniku. To jest metoda pierwsza. Jeszcze kilka słów. Ogólnie moim zdaniem lepiej zakopywać w ziemi, czy gdzie tam wolicie, czy w piasku, w piwnicy. Takie łozy, sztobry o wiele dłuższe, niż docelowo chcecie je po prostu ukorzenić później. Dlaczego? Ponieważ im dłuższa łoza, im dłuższy sztobr, tym większa szansa, że utrzyma swoją wilgotność, że nie wyschnie. Bo zobaczcie, tak dla przykładu utnę taki mały kawałek. No i teraz wyobraźcie sobie taki dla porównania szybki test, żeby wszyscy zrozumieli. Który kawałek ma większą szansę na utratę wilgotności? Że szybciej wyschnie? No oczywiście, że ten. Oczywiście, że ten. Tutaj jeszcze zielony, gdzie ucięłem, a tu już suchy. Także zostawię go na kilka dni i ten kawałek wyschnie. Więc można wywnioskować, że im krótszy kawałek, tym większa szansa na wyschnięcie takiego kawałka, a przez to nie przetrwanie okresu zimowego. Także warto dłuższe kawałki, później przed samym ukorzenieniem sobie tniemy na tyle, ile chcemy, czy tam na 2, czy na 3, czy na 4 pąki oczka. No, a dlaczego jesienią pobieramy sztobry? Bo wiele osób jest zwolennikiem tego, że pobiera sztobry zimą.
lub w marcu nawet. No ja uważam, że to jest gorsza opcja. Wybór jest dla mnie bardzo prosty. Jeżeli mamy do wyboru sztobry przemarznięte, pozbawione składników odżywczych, bo oddały je do starego drewna, do korzeni, a druga opcja sztobry nieprzemarznięte, pełne składników odżywczych, no to wybór, tak jak mówiłem, jest bardzo prosty. Wybieram opcję numer 2. Pamiętajmy także, że przedziały między pąkami będą się różnić w zależności od odmiany winorośli. Także nie ma jakichś określonych długości. Sztobr może mieć 20, 30 albo 40 cm. Nie ma to jakiejś większej roli. Teraz jeszcze pokażę Wam, jak zakopałem sztobry w piasku i w ziemi. Wiadomo, nie jest to nic skomplikowanego. Przepraszam za słabą jakość, ale nagrywałem późnym wieczorem. W listopadzie już szybko się ściemnia. Wiadomo, kopiemy dziurę na jakieś 30-40 cm. Oznaczamy pakiet, co to za odmiana. No i ważną kwestią według mnie jest przywiązanie jakiegoś sznurka, żebyście nie musieli później szukać tych sztobrów nie wiadomo gdzie, bo wiadomo, po takim czasie to się zapomina, gdzie się dokładnie zakopało. No i tak to wygląda, 30-40 cm. Według mnie piaskownica to będzie dobre miejsce. Zobaczcie, jak wilgotny piasek i coś takiego będzie przez całą zimę. To zapewni sztobrom odpowiednią wilgoć. No a teraz jeszcze 2 pakiety zakopiemy w ziemi. Ten sposób wydaje mi się, że jest szeroko znany dla każdego, kto już trochę wie o winoroślach. 30-40 cm dołek i tak samo sznureczek przywiązujemy, żeby później było wiadomo gdzie, i zakopujemy. To by było na tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, żeby była zdrewniała łoza, wilgotna ziemia czy piasek i wszystko powinno się zakończyć sukcesem. Efekty będą na wiosnę. Nagram, zobaczymy jak sztobry przetrwały. Dzięki bardzo za oglądanie. Zachęcam Was do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Lajkujcie, komentujcie. No i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.